Ninguém kitchen que apple mais fez, ninguém kitchen que apple mais se cambia já lá em casa. Nisso vá, cambia apple mais, ninguém chega que apple mais. Sen de aydın ağızın jap işte pisire. Niçö aydın? Sen aydın ağızın jok. Buna jede barlığını sülük yok. Dep ağızında jap dep berne aydın. Nurlan'a aydın. Canlı'a aydın. Sen kimsin bile sen hoşu bejer dedi ağızın jap dep aydın. Sen kimsin? NATO başlo. NATO başlo. Ağızın japratın sen kimsin? NATO başlo. Sonra ben namısıma tiyer. Sen kalay namısına kajerde tiyer. Bir denge neydi? Oy balınazım kalaysın. Jaksı. Zeriniz kalaysınlar. Jaksı. Не жена, калай дем алдым? Кышты дем алдым. Кім мен? Қайда? Жетпеді десе. Жетпе алды. Бүгін ортадамыз? Бүгін ортада, я, дәулет келе ме, жоқ па? Балназын жобада отыра ма, жоқ па? Әнтік арнайыз қосылып болсын. Қалайсың? Салауатты өмір салтын ұстанған. Гер балайсың. Герой без кома. Алло, я слышу, что я. Я тебя девушка кину. Что ты на герой без персуа? Арта не жив. Арта. Арта. Ханча салмах ты садн. Очень генжок, мы брали бы сразу китер фильмы. Молодец. Ерлан сөйтіп ән сұқты оқтатып тұрады Ерлан. Мә, әлі түсінсіз маған. Мен қызық қалатша Ерлан айтсам да, мен түсінбеймін әлі. Бар ма құрал болатыншы? Мүмкін үміткерлерге сен түсініксіз болып жүрген шығарсың. Түсінбедім. Үміткерлерге сен түсініксіз болып жүрген шығарсың. Жоқ, түсініксіз болсам ол эфирге, біз эфирге орта ашық басып бұрынбыз, кездескен болатынбыз, онда ештеңе айтқан жоқ. Типа сенің мінезің, ұнамау деген сияқты. Эфирге тарсып